Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat maing aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, Marso 26 tuig 2021. Aksyon Hotline. Katapusan na kitang Biyernes no sa bulan sang Marso. Ikatatlo kitang bulan sa aton sining pagpangalagad no March 26, 2021. Aksyon artay hupon checking in tubtob kita sa takna las 9:15 karon nga aga. Subo-subo ning mga balita ngaton tutukan no ari panibag-o nga ma-update kon kag development kon party COVID-19 ang paghahambalan. Kay kun didto sa syudad sang Cadiz mayara sang nadiskubrihan kag panibag-o nga nagpositibo right after no nga may ara bala sang ginpatigayon nga contact tracing ang mga contact tracers sang Cadiz. Oy ang latest update man ho diri sa probinsya sang Negros Occidental sining nga aga ang confirmation may ara sang nagpositive nga mga empleyado dira sa provincial capital. That includes sa kay Dr. Sipar Gerhardt Kailian. Subo-subo manoti anon ta ina hindi ta malikawan no ang COVID hindi naton mapulong ara gihapon amo nang reason nga ti kinahanglan may ara gid sang paghalong. Now si Governor Eugenio Bong Lacson kag subong man si Attorney Refrando Diaz, ang provincial administrator, nag-home quarantine no bangod sa sining report. Kaya masami amo malang ni sila ang nagapatigayon sang pag-meeting amo ina ang reason kun nga ti na pilitan ang aton sini gobernador kag subong man provincial administrator nga mag-quarantine. Hindi lahog-lahog ini no kinanglan halong gid kita no bangod ara gihapon ang COVID-19 no hindi ta ginaya pagkalipatan bisan ano pang atong ginahimo kadadlaw dapat halong gid agud nga marikaw kita sa ginatawag nga disgrasya no kay kabudlay kung halimbawa matapikan ka hindi man butang balon nga lain kagid dayon ang epekto sa imo no depende na kung kaisa sa imo sining sa imo kondisyon sang lawas. No, importante lang nga kabay pa no nga mangin maayo kag kun asymptomatic ka man daw wala malang na. Pero kabay patani nga ini hindi na mag dugang pa, wala na sang dugang pa nga problema no nga magaluntad sa sining epekto o kun sa sining ginatawag naton nga COVID-19. Okay, kita niyo Kabankalan City, may lang gani kay ang balita kahapon ang nag-negative ang RT-PCR test sang alkalde dira sa area sang
Kabankalan, no, sa siyudad sang Kabankalan. Halong gid amo lang na ang aton padayon nga panugyan, hindi maghatag kumpiyansa ang health protocol nga ginapatigayon o ginapatuman sang gobyerno dapat tagid sundon agod likaw it problema. Mga kaaksyontan nga nagasunod na karon nga aga, nagamonitor na pagi sa Facebook Live. Amo man sa YouTube, good morning sa inyo, good day. Din ka man nga bahin sang kalibutan importante. Nga ka nagkasunod sa aton sining nga program. Nung aton na ayo sa inyo, please, padayon lang nga magpadala sang inyo mga mensahe. Okay, gina dira sa comment section, ipadala lang palihog. No, kay aton ginina akomodahon, dugay-dugay. Hindi lang kayang inyo sining nga mga mensahe, ha? Mga opinion, kag reaksyon, aton manina ginaabi-abi. No, nami pagid kun i-share. Nami pagid kun ang inyo sini ang aton program, inyo i-share kag i-like. Para nga ang iba naton nga magka-aksyon nga way pa yan nagkahibalo, magka-monitor man, no? Magka-participar man, magkatutok man sa pilag ka mga developing stories, mga balita, no? Diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod City. Ano pagid ang balita? Oy, may isa man ka persona na sapuan na lang nga patay dira sa barangay Wanho, ginasuspitsuhan, kinahulog ni sa pilas. Karon lang nga aga na sapuan man, ti-check ta na karon abi sa patrol kung ano ang latest nga update sini. Ano pagid ang mga balita nato na nga so gilanunan karon diri sa sulad sa Bacolod kon party COVID-19 sige-sige man ang ginahimo karon nga monitor pagpatuman sang mga health protocol sang City Government of Bacolod. Ang good news kay base sining bulan na makaingagaw bala, no, sining bulan sang Marso nga mabuksan na ang healing center or isolation facility nga ginpatukod sa Barangay Alihis. Ti-check ta lang na karon na sa Chairman Committee on sa center naton no isolation kag quarantine centers. Kung bala matapos na to, ayos na to ang mga preparasyon kay City Engineers Office ang magapatigayon actually no sang nagakaigo nga pag plastar para sa koneksyon sang tubig, no, koneksyon sang kuryente, agod nga mangin full operation na, ang isolation facility dira sa area sang Barangay Alihis. Ang pagdasig subong sang numero, pagtaas ng numero, sang mga kaso, no, hindi gid na naton mapunggan mo, amo na gani nga siling kuhalong gid kita. Wala kita sampirdihon kon kita tanan nagahalong. Naway pa man galing ang ginabantayan ta subong aboni. San opayhan magapagwa ang National IATF sang ila sining desisyon nga dapat ang tanan nga mga apor nga nagapalauli diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod City tani i-require man sang RT-PCR test. Amo malang nagkasimple mo, pero hindi ni sa simple nga bagay kay ang ginapangayo sang mga gobyerno ta nga kuntani diri sa lokal, kuntani ini nga mga apor, especially private apor, dapat may aragid sila sang RT-PCR test. The worst is, halimbawa sa syudad sa Bangkalan, may na-discoveryhan to yaho, ha? May mga na-discoveryhan, especially ang ila dito nga local government unit, may nagpositibo to ya, nga mga apor nga nagpalauli, kaglain, may mga fake RT-PCR test. Taundan mga detalye sila sa baray na pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline today, March 26, 2021. Action Hotline
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Now, karon nga aga may special kitang bisita diri sa aton sini nga pagpangalagad because very important discussion ini and this is very relevant. Bangod nga ti kon istorya party COVID-19, may mga kwan kita no, may mga opisyales kita sa gobyerno that doing their job agud nga mabuligan no ang aton national government kung paano awayon ang COVID-19. Online sa hotline. Online sa hotline. And joining us this morning is Senator Villanueva. Bangod nga gusto naton makuha sa iya ang pila ka mga latest man. Senator Joel Villanueva on the line. Senator, magandang umaga po. Live po tayo ngayon dito sa Action Radio Bacolod with Action Art Tayhupon. Kumusta po kayo and welcome to the show. Hi, Action Art. Good morning. Maayong aga sa inyong tanan. It's a great honor and privilege na makasama po kayo ngayong umagang ito. Maraming salamat po. Tumawag po kami sa inyo kasi alam po namin very, very relevant itong mga discussion natin. Lalo na itong vaccination of essential workers, lalo na isa ikaw po sa mga nagpupursige ng Department of Overseas Filipinos ay sa ngayon ay dinidiscuss na ano ko ang latest update dito, Senator? Well, yun doon po sa Department of Filipino Overseas, tuloy-tuloy po tayo sa pagdinig. Nakaka-apat na marathon hearings na po tayo. Hopefully, last one would be after Holy Week. Gusto natin na talagang magbigay ng isang ahensya na may laser focus sa pangangailangan ng ating mga kababayang OFW. Malinaw po doon sa mga pagdinig natin na may mga gaps and overlaps, like for instance, yung pare-parehong tulong na binibigay ng DFA, OWA, DOLE, DSWD. Gusto natin pag-isahin sila kasi lumalabas din po yung ating mga kababayang OFW, ang pakiramdam nila, pinagpapasapasahan sila at paikot-ikot sila, hindi nila alam kung saan sila pupunta, no? Pag may problema sila, lalo na pag nasa ibang bansa po sila. So, gusto natin na malinaw na isang bahay lang yung pupuntahan nila at lahat po kakailanganin nila. Isa pang nakita natin na malaking problema yung kawalan ng Shared Government Information System. Opo. Despite the fact na meron pong Migrant Workers Act of 1995 pa po yan. Since 1995 hanggang ngayon, Action Art, hindi pa rin po nagkakaroon ng isang major database na kung saan pwedeng pag-sharean ng ating mga government agencies para kilala at alam paano matutulungan yung ating mga kababayan. So, are you optimistic and hopeful na ito po ay maipapasa at ma-approve po in the soonest time possible? Yes, sir. And this was already certified as an urgent measure by the President. And siyempre, ang gusto natin at goal natin, hindi ito maging parang palit-karatula lang, Action Art, no? Parang lipat bahay lang ang pagbabalangkas ng isang departamento na mga halaga sa ating mga overseas Filipinos. Pero hindi rin po tayo nagtatayo ng bagong bahay gamit yung lumang pako, lumang bubong. So, gusto natin talagang ma-attend at matulungan ang ating mga kababayan overseas. Yes. Ibig pong sabihin, ito po ay talagang ina-expect na isang departamento na talagang makaka-address lahat ng concern doon po sa mga overseas Filipinos. Tama po kayo, Action Art. Mula po doon sa pre-deployment hanggang sa pag nandun na sila sa host country at higit sa lahat yung nakikita natin napakahalaga yung reintegration. Pagbalik po nila dito, dapat may magandang programa tayo na hindi sila dapat na naghihikahos pa rin sa hirap at hindi alam kung anong gagawin dun sa naipon nila na salapi. Now, Senator, dahil po dito sa pandemic na sobrang isang taon na kahit sa probinsya, kahit dito sa amin sa Bacolod at Negros, dito po natin nakita yung talagang importansya ng mga medical workers natin, lalo na mga doktor. At sa pagkakalam po namin, ikaw po ang isa po na nagtatrabaho din para sa doktor, para sa Bayan Law. Can you tell us ano po ito at ano na ho ang latest dito? Well, Action Art, isang malaking karangalan na i-report sa ating mga kababayan, lalo na
dyan po sa Negros area na pasado na po at batas na ang doktor para sa bayan. Ito po yung pinaghirapan nating batas. Itong mga nakaraang araw, nakaraang buwan, isang taon na po ang nakalipas, no? Talagang tinrabaho po natin sapagkat ang ating bansa ay nangangailangan ng mga doktor. Sa ating pong talaan, 3 doktor for every 10,000 population meron sa ating bansa. Ang ideal po, dapat 10 doktor sa kada 10,000 tao. Then po, for example, sa Region 6 ng Negros, ang doctor to population ratio ay 2 lamang. 2 doktor kada sa 10,000 population. So, ang layo pa ho ng ating gustong mangyari. Dapat 10 doktor sa kada 10,000 population. Tapos, ang isa pang nakita ho natin problema, yung mga pampubliko na paaralan, yung mga state universities and colleges, sa buong Pilipinas po, meron pong 10 rehiyon sa Pilipinas, 9 region sa Pilipinas, ang wala ni isa na pampublikong paaralan na nag-o-offer ng medicine degree. Buti nga ho, mapalad ang buong Region 1 kasi merong isa. Meron hong isa sa Region 1 na SUC, State University and Colleges, na nag-o-offer ng medicine. So, ngayon po, gusto natin na kada region every year, madagdagan ng madagdagan. Ang plano natin in the next 5 years, at least 1 per region na may eskwelahan. At higit sa lahat, yung pinakamahalaga sigurong informasyon dito ay lahat po ng gastusin ng isang scholar sasagutin. Mula po tuition, books, uniform, dormitory, transportation, miscellaneous, pati ho yung insurance at pag-review fees sasagutin po ng gobyerno. At higit sa lahat po, may garantisadong trabaho na naghihintay doon po sa scholar natin. So yung pangarap ng ating kababayan na maging doktor dati, pang mayaman lang po yan eh. Ngayon po, abot kamay na at ito po yung ating pinupush ng gusto at pinondohan na rin po natin for this year. For this year alone ay pinondohan na po natin yan at pati ho yung binabanggit ko action na yung mga eskwelahan, mga pampublikong eskwelahan. Nagbigay po tayo ng additional 279 million para sa 3 region na wala pa rin hanggang ngayon ni isang pampublikong paaralan. Yes. I know na marami pa ho kayong dapat i-report sa ating mamamayang Pilipino, lalo na sa mga taga Bacolod at taga Negros. So, hopefully, maging open yung line po ninyo sa amin dito sa Bacolod. Thank you so much for the time na ibinigay ninyo dito sa Action Radio Bacolod, Senator Villanueva, sir. Well, salamat po, Action Art. Isang malaking karangalan ang makasama po kayo at hinihiling ko po ang ibayong pag-iingat ng ating mga kababayan, lalo po dyan sa Region 6. Dahil sa Region 6 kahapon, 71 new cases po ulit nabalitaan natin sa buong rehiyon at ang kagandahan naman po yung administered na first dose ay nasa 23,497. So we continue to monitor yung mga ginagawa ng pamahalaan sa ating mga kababayan sa Negrense at makakaasa po kayo sa ating opisina na laging handa na tumulong at makapag-contribute para sa ating mga kababayan. Apa. On that note, maraming salamat. Salamat, Action Art. God bless po. God bless you more. Action Hotline. Senator Joel Villanueva, importante ini nga mga duso kagintinguan man sang senador kag kapin pagid sa karon nga tiempo. Nga ang Pilipinas nagasuprer, grabe ang pagsuprer naton o pagsuffer naton halin sa ekonomiya, ang mga regulations, ang mga ginapatuman, ang mga regulations ng gobyerno in order nga makabato kita against makabangon kita batok sa kalitan sang COVID-19 hindi nilaog-lahog ang comfort zone sang tao nga bisan pigado makatrabaho kung tani kag makapangita on their own no ina may palangabuyan sila ti iniyalain niyo bangon sang pandemic grabe kapigado ang tao subong dirita na realize ngang tanan nga mga sektor dapat tatagan importansya. Like for example, ang pagtukod sa departamento para sa mga
grupo sa mga ining mga Filipino overseas. Now, can you imagine kung why to department ka magtatap sa ila nga sa tuod lang ti dako ang ila na contribute para sa aton economy. No? Dako ang na-contribute sa nila. Although nga ti subong ti bangod sining mga OFW, amuning rason kung nga ang nga ti ang iban nagabudlayan man nga magpalauli diri sa Pilipinas bangod sa pandemic kag bangod sa mga regulation, mga quarantine nga ginapatigayon. Ang doktor nga long nga maayo man. No? Anyway, alas 8:23 na. Pagbalik naton karon dugay-dugay kay importante niho ang provincial capital ti isa dira sa mga frontliner nga nagatrabaho gid upod sa aton governor is Dr. Zipar Gerhard Cailian. Tina-positive siya sa COVID-19. Kag may pila pa no ka mga kaupdanan na siya no sa PDMP. I-check ta na karon kag nano ang sitwasyon man kay nag-quarantine man si Gov Lacson and the rest Attorney Refrando Diaz. So partially, ang pag-intindi ko, may pila kabahing dira or portion sa provincial capital kay pasira temporaryo. No? I-close anay for disinfection. Can you imagine, Black, kung amuning matabo ay kabudlay? Online sa hotline. Sige lang to, dalion ko lang niyo. Dr. Zipar Gerhard Cailian, we have on the line the good head dara sa niya departamento ginawiyatan. Doc, how are you? Yes, Actionard. Okay, good Actionard. Muna ganing na problema ako kay daw. Wala kita na ginabatsyag tapos tingala gani ko do ka healthy si imo makita ta ka sa mga interview do kaayo mo lang sang itsura mo galing kiti asymptomatic eh. Gani amo nang isiling gani namo no kabudlay sang ining COVID-19 ta kay may ara kita nga asymptomatic. So, even though nga symptomatic kita, nag-self-isolate na daan para ma-contain mo nato, no? Okay. Hindi ka makakuan, basi But anyway, muni, tani mapa-injection ako AstraZeneca, invitation, disgrasya pa. Singsan o, ni siya nagwa ang result mo, sir? Kaya, iti dapat subong kami, nagigad kami mapa-injection. Okay. Kaya, mapa-injection kami subong adlaw. So, in preload sina, basta frontliner ka, you have to be tested and you have to be swab, no? Para makita. Kaya may adverse effect, medyo may ara. Kung positive ka, then turukan ka sang aton nga AstraZeneca. So, to ensure nga muna, nagpa-swab. So, dala lang ko dati para wala hindi na matapos na nga may ara ako vaccine dito si misis ko yan nakapabaksin niya sa Corazon Luxin. So okay. Muna nagupod ko sa ila pa swab para ma-vaccine kami tani sa mga adlaw. And isang kagabi yung nambalan po sa molecular lab Dr. Maestral nung siya nung kalangan ay tuloy ka daan kay positive ka. So aside sa imo doc may pila ka personnel under sa imo dira nga nag-positive. Bali apat ko ka personnel ang akon nga nagabantay sa airport sa operations nato. Si Mr. De La Cruz no. Ang akon nga sa port kag sa kagang nag-transport ang mga positive si Bustilio kag si Lorca. So bali apat kami tanan. Okay. Ang isa namon kaupod na responder man negative siya. So muna no daw mabudlay. So ang subong akon ginano isang akon nga duty personnel will be on standby na lang anay. Dito siya para ng akon off duty parikol para magabulig para sa atong pagserbisyo. So ang imo malang office no dira ang gin temporary close subong. So nang government office gabi kay Gob na kagtang yan ang atong administrator's office because nati siyempre sa inyong mga inadlaw medyo damo ang atong pagobra sang
letters, kung mga para answer ta tani sa 101, asking them tani nga mabalik lang ta sa old protocol ta. And kag mo to nga para ma-regulate ta tani ang pagsulod no kaga ang kabudlayan man sa mga negensya nga magsulod nga kung wala sila kwarta, hindi bigya kasulod dali kiti negative RT-PCR. Okay. So ang iba naga-resort sa pag-ubra-ubra sa ilang negative RT-PCR result. So muna nang sinulod sila diri sa ato. Anyway, sunod muna sa masubo man pero bangon tani taga sabay pa matapos na after 5 days siguro mapariswab kami. Kung mag-negative ang result, then go back to work. Sige. So, good luck sa imo. Kag we are praying para sa imo madasig na kapag dula sang COVID sa imo. Salamat gid Dr. Shepard, and thank you for your time. Yes, Action Art na. Salamat gid na. Kag sa tanan nga mga pumuluyo, halong lang kita with COVID kay hindi kita kabalo kung may ang health protocols ta it should be enforced. Salamat gid kagamay aga Action Art. Salamat sa imo tanan. Action Hotline. Dr. Shepard Gerhard Kailian, ti siya mismo dira ang isa sa mga frontliner nga nagabuligin, nagakomodar sa nagapululi di, ti why sa makapulong, and nobody is exempted. Why niga pamili si COVID? Either ano man ang posisyon mo sa gobyerno, ano man ang imo responsibilidad, kung matapikan ka, tiway kagid sang mahimo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. This new sponsorship is brought to you by San Miguel Pil Pilsen. Kahit kailan, walang iwanan. This new sponsorship is brought to you by Pharax-C. Take Pharax-C daily. Bay, mabibreak na yata kami ng jowa ko. Sa tagal namin di nakita ngayong pandemic. Nalimutan niya na pangalan ko. Uy, sa sobrang tagal namin di nakita ng jowa ko ngayong pandemic, nalimutan na niya mukha ko. Mahal na mahal pala kayo ng jowa nyo eh. Ba't gano'n na ba kayo katagal di nagkikita ng jowa mo? Sa sobrang tagal, nalimutan na niya may jowa siya. Ang matibay na samahan, magaan, Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ang matibay na... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto
kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away.
pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Diri sa inyo pala tuntunan aksyon hotline sa gyapon Friday edition kita March 26, 2021. Good morning lang sa tanan naton nga mga viewers, mga listeners nga nagamonitor karon nga aga kay Madam Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA. Good morning. Thank you for supporting Action Radio Bacolod, no? Joval Trinidad, yeah, we're monitoring through transistor radio here in Kabankalan. Thank you, man. Elizabeth Malaka Gamala. To John Villela, God bless. Senator Joel. Okay, Jen Oy Cesar. Good morning, man. Violeta Gulingan. Mangayo ako bulig para sa bata ko. Ari kami sanitarium. Ay, hindi na po makayang hirap. Hindi ko alam. Ano tuman din na tuman? Naglukso? Balay rani kundi ko magsala mo. Hospital ni kadaan. Private pa. No. Pero ang sanitarium, magtulido ko namin is like very gahatag la consideration, how? Naglukso ang mensahe. Hindi ko na makita, how? Si Robok Dokto, good evening, Maxon Art. I'm always listening to all program of Action Radio. Thank you, ha. Ara man ga monitor at makuha ng gastusin sa mga adlaw-adlaw na pangbakal at iba pa. Sana mabigyan ng time, please. Tulungan nyo kami. Salamat po. Bow. Kung ako lang damo kwarta, sabton ko lang ni. No? Tigaling pero sinisubong porti kapigado. Kabay pa makapangita kita ideya, no, nga makabulig da sa imo, madam. Teresa Domingo, good morning, man. Lucrecia Gabo Bugna. We're watching here, Bugna family. Greet to Sir Milili Oligo of MM Bunny Cafe of Tangom, Sir Noel Amar of Canada, Kaylee, and Toy Sisi Mrs. Alvarez of Tangob. Salamat gida, no, Madam Vanessa. Babes Domingo Galvez, haraman ga monitor. Maria Victoria Paridis Ngo, Lidovina Bernabio Carlos, good morning. Christine Minies Villalobos sa Barangay Pandanon, Morsha. Lilia Taton, good morning. Jocelyn Libondis po, thank you, man. Haraman si Noel Amar, no? Inatamya man si Ma'am Vanessa Mayo. Lida Zamora Yamagisi sa Tokyo, Japan. Good morning. Correct, Action Art. Paano kami magka-vacay o bakasyon sa Pinas kung ang time namon ma-waste sa quarantine? Never mind na lang. Wait na lang pag wala na mga chichi-burichi. Nakita mo. Budlayan niyo mo. Kung mga returning residents or mga overseas Filipino ka, budlayan kagid magpauli. Babes Domingo Galvez, thank you. Cura Tabukal, Araman si Vilma de la Cruz, thank you. Now, sa una, abi ko gani kung sa next quarter this year, ang istoryahan na naton parte sa recovery. No, recovery plan of the local and the national government. Ga-expect ko yung gani mo. Because of the rollout ng vaccine, abi ko sige-sige tayo yun na ni ang recovery plan sang tanan nga mga government units. Halin sa lokal, pagkadto sa nasyonal. Ang problema sumungya, nagbalik kita sa square one, no? Instead nga magka-move on kita para sa patigayon na halimbawa, no, sang ginatawag nga
mga plano sa pagbangon sa Pilipinas sa tagsa ka mga lokalidad. Tiaryo, balik kita ya sa quarantine. Balik kita sa mga lockdown. Can you imagine, ang latest sa mga listeners na ton, no less than Dr. Sifar Gerhard Kailian ang nag-confirm while ago, ngati nag-positive siya. No, nag-positive siya sa COVID-19 right after nga nagpa-swab test. Tilang tawab lang ang epekto. Imbis kuntani nga mat-amat na sa una iyang ginapaminsar sa tao, hindi ng cases, kaya amat-amat na naganubo, pila nagka-LGU, nagka-zero. Subong niya ho, nagbalik naman sa amat-amat nga pagtaas o pag-increase sang numero sang nag-positive sa COVID-19. Ti while ngang roll out sige-sige kay gina-expect gani nga basi during the Holy Week may delivery pa sang vaccine sa Bacolod de Negros nga subong kuntani siling ni Dr. Sifar Gerhard Kailian amo pa niing tiyempo nga bakunahan sila. Amo gining adlaw ti ano pa pagbakuna si imo kay gin swab test sila nag-positive ang result. Oh. Ti kabay pa ini matalupang da nakakuntani isang nasyonal, no? Ang national IATF nga amo ning nagahimo sa mga desisyon kag game plan because ang aton kontra hindi makita ang virus. Hindi makita sa aton naked eye. Tinatawag lang na kung hindi ka pagpaidalom sa test, hindi ka may baluan mo nga mayara ka kung infected ka na sa COVID-19. Hindi kita ka move on. Hindi kita makaidog padulong sa ginatawag nga pagbangon sa ekonomiya. Pagbangon sa aton sininga pagpangabuhi. Kay kung mag-amuning sitwasyon ta, nga inablang mahatag kita kumpiyansa, ang ako lang ganit, kabay pa hindi magtinudloan ay this is not the time for finger pointing or sinod ang dapat pasulon mo. Ha? Ato niya tiyempo kung tani, hindi kita ni magala ka binasulay. Nga kung sino pang dapat diri basulon nga nag-amo niliwat ang sitwasyon ta. O kay ang National IATF, amo ni ginasaligan kung tani nga sila to maghimo sa mga plano. Sila to ang magdisenyo kung anong himuon para sa kaayuhan sa Pilipinas. But can you imagine, tibalik kita liwat sa square one, no? O, istorya naman taliwat parte sa mga kwarantina, sa mga requirements. Ang paglantaw ko sa nagligad, to insakto na to tani, amo na to tani ang tiyempo nga, kadami na sang sistema tas Negros. Kadami na sang sistema tang ginasunod Tigaling kay ligwaton sang National IATF, doso butong nga desisyon. Tapos kung magkomentar ka negatibo, dugalain pang buot nila. At the end of the day, nga sakripisyo kita ya. Can you imagine balang ang tao di si Negros gusto na tani magtauhay, makarecover na, nag-roll out ng vaccine. Tiaryo, ano ni mabalik naman kita sa boundary checkpoint, ma-set up naman dira sa mga checkpoint nga nagapa-budlay sa mga regulation sa mga pumuluyo iya mismo sa Negros. Ako believe ko sa sistema ng gamit sa Negros Occidental. Ang ginimo ni Gov nagligad hindi lahog kay para protection sa tao. Tisubong ara pa lutsan pagid sa mga piki nga RT-PCR test kundi tinunto ya. Oh, kay nagtaas diya alang-alang National IATF masiling oy, nalo lang inyo nga pagbantay da. Hindi niya sala sang lokal di. Ara sa inyong diferensya da. Halugan ninyo ya kag ligwaton nyo, may mga confusion pa sa mga order nyo. Kundi kami dire ang nagasakripisyo subong. Online sa hotline. Balikan naton bala kay Ti Monday paniho may mga departamento kag opisina dira sa Capitol nga i-disinfect anay o siraduhan temporaryo. And joining us this morning, no less than Governor Eugenio Bong Lacson. Sir, good morning. Welcome sa Action Hotline with Action Art. Art, mayong aga, especially sa mga nagapamati sa imo programa hotline, no? Aha. Gob, salamat ki sa time siling ko do
Ay, kung pagbati ko sa balita, nag-positive si Dr. Kailian, kay ina siya ginag-confirm this program. Do naglain naman liwat ang pamatyag ko, do ako yung away panatapikan COVID, do pati ako do napiktuhan, since nga siling ko nami natani itong system, tasing una, nagliwat naman subong, and then, tiari balik kita sa mga temporary nga closure sa mga office dira sa provincial capital. That includes sa imo nga karon quarantine man para to avoid sang pagid nga mga problema. Kumusta ka sumunggob kag upod kay Attorney Diaz do kamo mismo self-quarantine? Well, right now, nag-quarantine na lang ko. Why ako nagwa sa kwarto. This morning, early morning, nagtawag sa akong si Attorney Diaz to give me that information. And my last contact with Dr. Zepar Kailian was Tuesday afternoon, no? So I would like to apologize for people that I mingled with Wednesday and yesterday, no? We did not expect this. Just observe yourself. Kung nothing important, just stay home lang, anay. If ever I need to be swabbed, this will be on Sunday pa, which is 5 days after Tuesday. Okay. And we decided also to close the governor's office, the administrator's office, and also the RRMO for disinfection. Okay. So far, I think by latest information, there's 4 of them, no? So the RRMO that are COVID positive. Although I was also told that Dr. Kailian is actually getting well already. He has passed that stage na maka-infect siya sa tao. Okay, we're hoping that is the correct prognosis, or but it tells us then, and Dr. Zepard can confirm this, that at no time he was not feeling well. No, he was even telling me that sang una sa nagpa-swab siya because naglain matiyag niya, negative siya. Pero this time niya, never gid siya ko doon nag-feel bad, no? He was not feeling bad at all, no? So, he is also surprised. Although, anyway, we're just waiting for advice from our health officers kung what to do with, governor's office employees. If there's a need to swab or there's no need to swab, no? But in the meantime, we've instructed our employees to just stay home para just to make sure lang and observe yourself. And also an advice sa to mga people that I mingled with last Wednesday and yesterday. Again, sorry, no? I'm really sorry this might cause you some anxiety. Siyempre makulbaan ka manggid. But I do hope that I'll be okay. Mabalaan na lang na, no? After a swab test if necessary. Yes, actually okay man yung kondisyon ni Doc Sifard as well sa imo. So nag-pray kami gov nga kung mag-swab ka on Sunday, outright ang result siya maging negative para tayo yon ang pagtrabaho natin sa probinsya. Yes, right now if you ask me, I'm really feeling normal. Tama na lang, no? So I hope na just like before na negative gapon ang resulta. With this, Gov, amo na gani siling ko, muning panawagan naton permi, nga dapat may appeal ka pa gani nga dapat ang apor i-required especially private apor nga nagasulod diri sa RT-PCR test. Hopefully ni aktuhan man as soon as time possible dito ang National IETF, Gov. Yes, we will be informing them, no, that to allow us to go back to our old protocol. You want to come in here, basta lang we will swab you here at the seaport or airport. Kaya unfortunately, may mga fake na test results na ginapakita nila. I think you're aware of that. Yes, oo.
I think among from returning residents of Kabangkalag, sila mismo nag-admit na they just paid a certain amount and they were given a negative result, no? That's why it's better na kita lang yapon ng mga swab. So, I hope they will understand this. We will show them, no? We will show them what we have discovered. I hope they will understand and allow us to go back to our old protocol. Amo na ganing ang balko sing kay Nagob siling ko dapat sinitani gaistorya na kita sang recovery te balik kita ya sa square one sang pangita contact tracing kundi na yung posible na infect naman sang COVID. Yes, over a month ago we were down to 58 active members. Active case, no? Yesterday I think we're up again to 286. Sus. So, sayang, no? Especially people coming from Manila. We all know what's happening in Metro Manila. Naka-contribute gid, no, sa pagsaka sang active cases naton. And then there is a correlation between LSIs and local transmission. Mayara again, ang local transmission tagasaka naman. So anyway, we'll see, no? I hope na IATF will allow us to go back to our old protocol. As far as, yes, amo na siya. Sige. Go, pawaya, kag kwan lang, nag-pray kami ng mga negosyanon nga kabay pa mangin negative ang result, kag mangin maiara ka lang sa mayong kondisyon all the time. Salamat, Kid Gob, sa tiyempong ginatag sa Action Radio Bacolod. Thank you, Action Art. Action Hotline! Diba, kung mo ng epekto, bla kung kaysa dumainit ang ulo mo niya sang ato nagid sa Metro Manila nga dapat ani dito anay ang ginuna ni sa National IATF. You know, kung lang tawon tagid, kung wala talang ginalaw, bisan ginaalaw naton papauli, yes, mabudlay nga protocol o kung ang health protocol ginapatuman kag ang regulation. Kapalugi kita sang discomfort, kabudlayan sang tanan nga mga returning residents, mga OFW, mga non-OFW nga nagapalauli diri. Pero ang epekto bala in the coming days, amo nang ginahambal ko gid nga dapat initani may scientific, ginatun-an gid sa mga eksperto kung anong dapat himuon ta. Ang isa nga ginaligban sa ulo ko, ara na gid sa insakto nga sitwasyon kag approach, sistema nga ginapatuman ang LGUs. Ti subong niya ho, liwaton, kay ti dapat uniform naman kuno ang travel requirements. Tilang tawa na. Ti kay linupok, nag-amuning sitwasyon, subong, nagtinaas ang kaso, tinano na lang ini. O, sinong dapat masulon ta diri? Debla? Ti ini isa ka bagay nga kabay pa, dira sa National IATF and even sa Regional IATF, insister tayo kung ano ang ato nakita kag naibaluan nga makapaayo sa aton lokalidad. Kay white ang inapangayo, kung ninali abi nga magtaas pagid ni, would it be possible nga ini makonsider as second wave? Kag kung mag-second wave, ano kita kahanda? Kung liwat kita nga may mga lockdown? O nga magbalik kita sa ECQ? Nga magbalik kita sa istrikto nga mga regulasyon nga hindi kita halos makagwa? Only essential workers? Ano na lang ang palangabuyan halin sa taxi, halin sa jeepney driver, ini mga hanap buhay nga remedyo general, ano na lang ni sila? May ayuda pa nga mahatag ang gobyerno sinisila? Amo na dapat ni paminsaron ta. Kay subong ari naman ang gina-roll out naman ang vaccine, anay ganalibugan sa ulo ko, hala kita kampanya. Masiling gobyerno, bulig ka mo na, explicar gid ka mo, nga kinahanglan ng tao, i-konbensyon, tagid, nga magpabakuna. Anay nga may pila ka mga personalidad, nga may malakip iya sa priority list,
nga ginbakunahan, sos Mariusip, subong do kasuhan pa. Ti pareho sina karon ang mga medical workers, ang iban hesitant man daw wais lagana paya magpakuan sa primero, magpa-vaccine. No, why gana magpa-vaccinate? Kay siyempre may pagpangalag-ag sa kaugalingon nila. Ti kumo mo na sitwasyon ang mayor nagtinguha nga magpa-inject, magpabakuna. O, anay ging bakunahan, subong may sukos order. Ang pag-insindi ko gani, do si Mayor Bibuyap, kundi, way pa nakabaton record. Tinumayara ko nun na siyang report yung padala itong regional office ang DILG dito sa national. Ang ako, hindi rin kina-expect within the following days, basi may mga communication na baton si Mayor Bibuyap. Ano mo na karon, i-suspend, ikasuhon, prisuhon mo yung mayor, kay siya ito nag-una, kag ipakita sa tao yan, safe ang pagpabakuna. Inaano man nga sistema ning aton man. Ang guaya subong bisan sa vaccination program, ang thinking kag mindsetting sa nagapulong ko sa National IETF, obey first before you complain. Do military style gibla. Yan dia. Kami ang luyag namon ang masunod eh. Hindi ka mo yung maghimo-himo na sa inyo ng kwan, ipa-explicar ka sa DILG. General na ang naguyat sa DILG, oh. Sige, hindi ya. Hindi na mo. Amo na yung luyag na matabo. Oh. Amo na yung dapat sundon nyo. Hindi ka mo pwede. Inaano niya ko naman. Pero daway, yung Department of Health, kasi supposedly siya ning on top of all these departments and member of the NIETF, tidin sa iya subong. Amo na nga damo na itong mga nagarireklamo, nga nagasinggitan, nga mismo kaupod niya ha? Sa trabaho, kag the same profession sila, gareklamo mismo. Tingaton malang amo ni. At the end of the day, ang bottom line sinitanan sa away sa COVID-19, kung paano tani puksaon, paano tani lutuson si COVID-19. Di ko mag-amo niya nga may mga kinasuhay pa, may mga isuspenda, hindi tani maperdi kang malutos si COVID-19. Kadlaw, muli isang COVID-19 sa aton. Oh, ang lain ko maglala pagid. Ti ano ni ko maglala na ni? May ayuda pa kita yatag sa tao de. Nga subong bisan 2 ka beses lang iban makakaon, okay na. At least may palangitan-an kay hindi lang magsalig sa ayuda ang tao. Kay bisan sa ayuda kita mo may mga kapitan nga na-suspend kay ginareklamo nga may pinilian sa bagatag sa ayuda. Inano mga sitwasyon ini man, abi ko gani okay na kita. Ti ano na lang ini. Why kita tuyo diring hatagan tasang kabalaka gid kagadlok ang tawo, pero ti lang tawan niyo bla. Ang aton diya subong main concern kung paano kita maka bangon kung tani batok sa COVID-19. Kag hindi na ni maglala ang sitwasyon, natak-an ko sa tutod lang kung ako, tak-an ako yung maghalakatalakay sa COVID-19 ni tani. Tigaling ka nung takay ara gyapon, ang worst, kaya naglala pagid ang sitwasyon. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Amo ni ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa aton mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pabudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbutlak sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kita tiyempo ang si Marilyn Abarte nasandig sa aton kailwayan sa COVID ang aton paghalong si Novia Chi. Patuloy kami nalinlangan kung ano ang dapat sabihin. Ano siya man? Sige. Ang iban guro nga mga mensahe nyo, karon na lang. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo niyang gina-recommend naton sa inyo karon nga panahon na Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,